Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъа лоцуш ву Россин художникийн союзан декъашхо, суртдиллархо, авангардист, поэт, гочдархо, вайн массарна а вевзаш, вай лоруш волу Пашаев Абу. Абу, марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда. Баркалла, хан карийна программе кхайкхаш дакъа лаца варна, Абу. Массарна а хуьлда. Суртдиллархо санна, вайн махкахь, дозанал арахьа хьо дика вевзаш ву аьлча, ас керла хӀума а эр дац-кх. Иштта дуккха шераш ду-кх Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетехь студенташна и суртдиллар корматалла хьо хьоьхуш волу. Воллуш ма ву со, сайн ма-хуьллу дӀахьеха гӀерташ. Кхузахь хазахеташехь ду-кх, шу, Абу, суртдиллархой эр ду-кх вай, художникийн Нохчийн республикан союз билгалдаьккхира-кх вай и дукха хан йоццуш 95 шо кхачар. Цхьа хилам бу-кх иза. ХӀинца муьлхха а хьарам ахь хьаэцча, шен къомо бина некъ беш хьайогӀуш хуьлу-кх и хьарам. Цхьа мехалчохь ду-кх иза. Бакъ ду. Вайн къоман шен дахарехь дуккха тӀе халонаш Ӏиттина, вай тӀаьххьарчу аса хиламийн тешаш ду-кх. Вай-м йиш яцара, Абу, и син кхачане дӀахьажа, цигахь цхьа къахьега, делахь хазахеташ ду-кх, тахана вай мохк де-дийне мел долу кхуьуш бу, хазлуш бу. Абу, вай къамел доладалле, цхьа хӀума дара-кх суна тӀе тидам бахийта лууш. ХӀинца вай махкахь историн карчамаш хуьлучу хенахь, и тӀеман тематика а йолуш, хьан хьайн гайтам хилийра-кх масийтта а, цунна леррина а бара и гайтам. Цара мила тӀеӀаткъам бина хьан кхоллараллина хӀинца суртдиллархочун санна, тахана хьан эсехь хӀун ларйитина оцу гайтамаша? Делахь, вайн массарна хилла сингаттам суна а лаьттина, и массарна а бара. И тӀом хӀора чу а беана, цо ша-тайпа ларйитина, да, нана, доьзал, бохийна лелла, мухӀажар ваьлла лелла, со ву, хьо а хир ю, кхин берш мел бу уьш. 1992-чу шарахь вай Нохчийн пачхьалкхан институт яра иза, хӀинца университет ю иза. Цигахь хьайиллар при индустриальный факультет ю, отделение графики. Цига деша хӀоттара со. Со ойла хӀун яра хьуна аьлча, суна художник хила лаьара-кх, дипломированный, цхьа иштта ойланаш яра-кх сан Италехь, и со иштта гора-кх суна. Ну, и вайна хетарш ду, Дала шена луъург до-кх, макка ван хьайна хаьа-кх, мел дӀагӀертичи, хьагӀертичи. Тхайн комаьршо-м хьоькхур ю, Абу, хьуна яздинарг хир ду-кх. Ша-шех ца вадалой хиъна суна, и цхьаъ ду. ХӀинца коьрта. Аса цига дӀахӀоттале деша, Сапаров Ӏела бохуш, ву-кх вай декъашхо волуш, член Союза художников. Цо со тхан вашас ала, воцуш ву тхан ваша, вахийта. Оцу Ӏелас ша волчу, хӀокху цхьаъ бен школа яцара-кх вай художественный. Цхьана оцу, хӀинца оцу вай ёлка хӀоттош йолу майда юй, цигахь дара и цӀенош. Оцу уллехь яра-кх и школа. Ӏелас вигира со цига. Цига дӀа а хӀоттийра. Со иза а вара цига лелаш сурт диллар. Цигахь академический база яра. Почти что институтехь санна, Ӏамош хилла, тӀаьхьа хиира суна, оьрсий бара цигахь, ярмай бара, массо а къаьмнаш, гӀезалой, шавиг бара, нохчий бара. Со ала гӀертарг ду, оцу университете со дӀахӀоттале, со уже сурт дуьллуш вара. Аса и СПТУ исс йолу художник-оформитель, и яьккхира с отличием, экстерном, сиха яьккхира иза, цигахь Мишин Олег Павлович бохуш вара. Цо, оцу стага, Союз художников йовзийтира суна. Со хӀетахь и хӀун ду хууш вацара, тӀаккха и хьо дикачу нахах веттавелча, хьекъал, кхетам болуш болуш, нахаца хьо ветталуш хилча, хьан хьекъал, кхетам ир ло-кх. Бакъ ду. Иштта и хьал ду, со оцу деша дӀахӀоттича цига оцу вай институте оцу на графика деша дӀахӀоттича, Борис Радченко, Всеволод Семёнович бохуш, цхьа шиъ хьехархо вара. Цаьрца дагавелира, сайн сурташ гайти-кх ас. Айса дехкина и гӀенаш, и тӀом, митингаш ю, шадерг цхьа кхехкаш дарх, тӀаккха са ас гаттора, шатайпа гӀенаш гора, са гаттеш хилча, га ма го гӀенаш. 1990-чу шераш дара-кх уьш, Абу. Иштта ду-кх иза, и хан ю. Аса и гайтчи, Радченко, Борис Радченко ву, цо элира, вай хӀокхунах гайтам бан беза аьлла. 33 сурт хьахаьржи, дуьххьарлерниг. Со кхоьруш ву кху тӀом бала. Предчувствие. И гӀан-набарш ю ас яхкинарш. Уьш яхкара, муха дара хьуна аьлчи, оцу Всеволод Семёнович, театральный художник волуш вара, оцо ахь дохуш дерш Ӏаламан сурташ дац хьуна, уьш товр дац, цо иштта оцу тӀететтара со иштта. ГӀан-набарш йохкуш, Ӏад тӀе а. Ну, иза оцу тӀехь иштта, ах, шадолу хӀара вай дахар ма ду, цхьа гӀан-набарх санна ду-кх вай. Дала бохам бах, шу дала ма делла, шу ша самадохур ма ду. Делахь валле самавалам лиънера суна, со цунна ма вара дӀагӀерташ. Хийла новкъа вели-кх со, тхайн нана а яц. И тӀомах вада гӀиртина-кх со. ТӀом цо диканиг ца до, и шолгӀа гайтам буй, тӀаман юьхь аьлла. 23-я аудиторияра ма цу оцу чохь бира ас, Басханов Рамзан бохуш. Вара, хьеха цо шен бераш дан рефераташ яздеш, чӀогӀа лакхара мах хадийра, царна дика чӀагӀор, тӀаьхьа тӀам бинера оцу белхаш. Со ала гӀертарг хӀун ду аьлча, ас и зил хьакхарца, басар хьакхарца, оцу тӀаман юьхь гайта гӀоьртина аса, оцу тӀе яздо йозанца, дашца. ХӀай хьожуш верг. Сурт тӀе хьожуш ю хьо иза. ХӀай хьожуш верг. Хьуна гиний тӀаман юьхь? Хаттар. Со хьожуш ву, со сайн су. Цуьнан и ца хилар ю-кх цуьнан юьхь. ШолгӀа сурт. ХӀай хьожуш верг, хьуна гирий тӀамца къинхетам? Цуьнца и ца хилар цуьнан къинхетам. КхозлагӀа сурт. Хьуна гирий тӀамца эхь-бехк лоцуш цо? Цуьнца и ца хилар. Ду-кх и шадерг. Къизалла йолчохь гучудолуш ду уггар сийлахь синкхамийн дахар къинхетаме хилар ду-кх. Правда. И суна ала луург хӀун ду аьлча, со дуьххьара школе воьдуш тхан нанас бина цхьана хьехамехь, элира-кх цо, хьайн чохь машар лахалахь, Абу, дуьне маьрша хир ду хьуна. Делахь, вайн массарна санна, суна а машар безара, и ас оцу сурт тӀе, и сурташ тамашийна ас дехкинехь, ас цу чохь лоьхуш берг машар бара-кх, сатийсам, маьрша ваха лиъна-кх суна. Массарна вайна ма лаьа, массарна ма лаьа. Хьаьнга хаьттича, ша верг машар лоьхуш ма ву. И машар шена чохь лахахьара. Аьлла хета суна. ХӀораммо. Суна схьахетарехь, бакъ йолу суртдиллархойн искусство езачарна дина тахана доккха совгӀат ду-кх, дӀахьош гайтам бу-кх хьан кхоллараллин белхий. Абу, цунах лаций дийца. Са хилла цхьа белхий. Соьца дуьненахь, хӀокху пачхьалкхехь вевзаш волу Заврай Вахи. Вахи. Тхойша вевза 34 шо ду. Цуьнгара ас дуккха диканиг хьаэцна, таханлерчу дийнахь и гайтам, кечам бехкениг иза ву, соьга хьа а веана боху цо тохка. Вайшимма мемориальный комплекс Аллея славы, дуьххьарлера президент цӀарах йолу, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнан цӀарах йолчу оцу чохь выставка яла суна вайшиммо, иштта, хьо уже жима вац хӀинца, жамӀ а деш. И выставка 45 шарахь Вахица шен некъ, ас сайн некъ, хӀоранний бу-кх шен некъ. И исбаьхьа, баккъал исбаьхьа лахарца бина некъ буй, цуьнан жамӀ ду оха шуна динарг. Суна баркалла ала лаьа, Дела реза хуьлда ала лаьа Рамзан Ахматович Кадыровна, и меттиг вай правительствина, Минкультурина, Министерство культуры, и меттиг художникашна яйина, и кечйина, тахана цигахь и гулам, и гайтам буй, и гайтам тахана, и хан хилла, и меттиг хилла, и ца хилча, тахана и гайтам гайталур бацара. Абу, ас программа йолалуш билгалдаьккхира и, хьо-м суртдиллархо хилла ца Ӏа. Хьо поэт ву, хьо гочдархо ву, хьо хаза нехан санна нохчийн мотт безаш, цуьнца гергарло долуш ву хьо. ХӀинца сан хаттар кхоллакх, цара вовшашца новкъарло-м ца йо хьуна? Новкъарло ца йо суна. ХӀунда аьлча, японхойн поэзехь билгалъяьккхина ю-кх, аса 2014-чу шарахь, ЦСИ олуш яра, Центр современного искусства. Цу чохь цхьа проект йира, 17 дешдакъа ненан маттахь. Оцу проектехь аса билгалдаьккхинарг хӀун дара, оцу хӀун Ӏалашо яра. И поэзи юй, оцу, цуьнца цхьа агӀо бу-кх и живопись, и графика. Поэзи дош, элпаш Ӏамийна, дош вовшахтесна дӀахӀотто дезаш ду иза, васт хӀоттош хилча. Амма хӀокхахь живопись, графика, зил хьакхарца, басар Ӏоттарца иштта ду иза, и ши цхьаьна ду-кх и ши. ТӀаккха кхуза нана, бер, йиша, ваша санна, уьш цхьаьна хоржуш хета-кх суна, суна цхьа а новкъарло хуьлуш яц суна. Генарчу малхбалера поэтийн, художникийн, церан оьздангаллин исбаьхьаллех хьан дуккха а хаарш дуй суна хаьа-кх, амма со хьоьга и хоттур долуш яра, хӀинца и Японин поэзица хьан гергарло тасадалар стенца доьзна ду? Хьуна Японин мотт хаьа? Ца хаьа. Цхьацца, и тхан нана вай дай Сибрех бигчи, цуьнан лулахь дунганаш, Малхбалера Азехь бу-кх уьш, немцой, бес-бес къаьмнаш, тхан нанас, иштта, ас дуьххьара эча, иштта, шена хезна и эшарш аьлчи. Муха эшарш аьлла? Эшарш хилла-кх цара йохуш, йоцца йохуш, оцу японхоша, оцу кхидолчу къаьмнийн шай-шай. ТӀаккха гочдехьа элира соьга цхьана дийнахь, гочйира аса. ТӀаккха цхьаъ а, шиъ а ас гочйира. И суна уггар цхьа мехала хеташ ерг «Даймехкан сатийсар». Ас оьрсийн маттахь йоьшур ю иза, юха ас гоч муха дара, муха дина ас иза. Гочдан а чӀогӀа хала ду, атта дац иза. Вахана цхьана дийнахь беш бац и болх, хьо юкъ-карашца лахамехь ву-кх хьо. Оригинальность юй оцу перевод. Цкъа и эшамехь хуьлу, юха гочдар иза толамехь хуьлу, бес-бесара белхаш ду-кх уьш. Родную деревню вспомнил, я к ней пуповиной прирос и плачу в сумерках года. Оцу байтанчо шен нана дӀайоьллина меттехь. И хьакхаьчча иза гонехь уьш лелаш хилла-кх уьш, дуьне ма-дду шайн цига оцу махкахула лелаш хилла-кх уьш, цхьана меттехь Ӏаш ца хилла. Ша цига хьакхаьчча, и байт юй, цо махкахь генахь волуш яздина ю, хьакхаьчча, юха йоьшу цо иза. Иштта оцу Сеул Семеновича дукха литература латтайора суна, оцу Японехь лаьцна цу хенахь. ХӀинца санна доступна яцара. ТӀаккха ас оцу тӀе юха цо бина тӀеӀаткъам буй, нохчийн мотт. Услар боху, Лев Николаевич Толстойс боху, хьал долчу маттах ша-тайпа хьал долуш мотт бу, ша бийца хуучо буьйцуш. Хастийна бу-кх и. Бу. Оцу шина Ӏилманчо, тӀаккха сайн ма-хуьллу, и тидам тӀебахийтина, иза гочдо-кх. Со вина, ваьхна юрт дага оьгӀу суна, Со цунах возуш ма ву, воьлху со чубузучу малхаца. Шатайпа мукъам бу, шатайпа ойла ю. Сатийсам бу-кх ахь гучубоккхуш малх бузуш. Ма кӀеззиг дешнаш ду цигахь, ма боккха чулацам бу цигахь, Абу. Чулацам бу. ТӀаккха оьрсийн маттахь шатайпа хези, церан маттахь, японхойн маттахь шен цхьа кхин агӀо, церан рифм яц. Церан рифм йолуш, оцу маттахь рифм яц, церан цхьа хедаш, цхьа тӀечехаш санна буьйцу цара. Ну, оьрсийн маттахь шатайпа мукъам бу цуьнан, ну, нохчийн маттахь кӀеда ю-кх иза, ойла йича. Со вина, ваьхна юьрта дага оьху суна, со цунах возуш ма ву, ненаца йолу зӀе хаьдда йоций, еллехь гойту-кх цо. Иза коьрта хийтира суна, и тхан, иштта и хӀора дӀасатанехьа апрель баттахь. Иза доккхучу хенахь, и чайный церемони еш, тхан цхьа чоь яра, тхан нанас и чӀогӀа дика лелайора и чоь. Кхузаш да оцу тӀола хьалавахкара сарча, хьалавахка олий. Иштта тхойша вахахой, тхан лулахой бахара, хӀинца боцуш бу дукхахберш. И чайный церемони еш, и байташ йоьшуш. Цхьа запись яра йина, уьш тӀамо хӀаллакъ, чӀогӀа безам бара суна иза. Иштта Ӏара-кх тхо, хаза Ӏаш дара-кх. Ненаца доьзнарг шадерг ма ду безаме, цкъа а дагара дӀа а дер доцуш. Дала декъал бойла уьш массо а. Хууш ма-хиллара, суртдилархой йийцина ца валлал дуккха а жанраш ю-кх, Абу. Ахь хаьржинарг сюрреализм ю. Оцу жанрехь къахьегна нах дуьненахь бевзаш болчу художникаш, Сальвадор Дали, Пикассо, кхин а дуккха а бу-кх церан цӀераш яха вай. Ахь и жанр харжар хӀун бахьана дара? ХӀинца кхузахь суна билгалдаккха лаьа, Абу, хӀинца суна диллина гуш, хазахета-кх сурт. Хилла иза Репин, Шилов, цара Ӏалам язъеш хазахета, цаьрга хьоьжуш. ТӀаккха мел хала ю-кх и шу жанр? Суна и, со жанр ю иза, и жанр ю, оцу сюрреализм. Оцу тӀегӀан тӀехь со вуй ца хаьара суна. Со девятый училищехь, уьссалгӀа СПТУ сера, цигахь Мишин бохуш вара. Тхан хьехархо, грузинский академи яьккхина. Цхьа гайтам хили, сарча даьхкина, йо, ма-дарра дийцичи, тхан ненан даимна и ламанан дарта Гадаев Мухьаммад-Салахь, и цуьнан мукъам, и дешнаш мукъаме даьхкина. Ӏусманов Имран дӀа а олуш, иза и тӀаккха Даймехкан сатийсар, Валид Дагаев. Оцу ас ладогӀара, ну, суна и поэт вовзуш вацара суна иза. Ну, и мукъамехь вахара со юха. И тхан нанна хазахетара и эшарш тӀаккха цуьнан, аса ладогӀара. И оцу Мишанас элира-кх цхьана дийнахь, ас и аьрзу, оцуьнан цӀе тиллина ас, къора юкъахь дисина дарти ӀиндагӀ. Къора тоьхча юкъахь дисина. И сурт цунна чӀогӀа хазахийти, ша хьо Союз художников цига вуьгур ву, баккхий художникаш гойтур бу хьан. Йо, со цига вигина. Нохчийн республикехь. Ну, хӀета Нохчийн республикехь. Со жима стаг ву, армера цӀа веана. Волуш ву хьо. Волуш ву. ТӀаккха хӀара иштта валийна. Цо элира-кх оцу чу ваьлча: «ХӀара сюрреалист хир волуш ву, хӀара ву шуна хӀара». Ша хьавалийна. ТӀаккха ша буьйцуш, буьйлуш бу, тӀаккха цхьа, ну, со кхин вист ца хили, яхь хеташ, и цхьаммо тӀе а вахана: «ХӀокхун цӀе хӀун ю?» – ма элира-кх. Ас бах: «Тень орла, попавший в грозовой поток». ТӀаккха дӀайиса хьоьжуш иза. «А где орёл? Мичахь аьрзу, мичахь ду, дарт мичахь ду?» Дарт дӀа ма дахана, ӀиндагӀ ду цигахь аьлча. Юха уьш буьйлуш, оцу Беламахха, бакъала бакъалла шара иштта сюрреалистический иштта манера йолуш ву, ойла иштта лаьтта хьуна, оцу шарахь Гуьйран Захаров музей чохь со вист, со цаьрца и гайтам, и сурт, кхин а цхьаъ-шиъ сурт тухуш, иштта дӀа а тухуш оцу музей чохь и гайтам хилар, со чӀогӀа воккхавеш вара, мел цецваьллера со, цхьа и хӀума ас лелийна а дацара. ХӀетахь дуьйна дӀа суна хаа а ца хууш, и сюрреализм Суна чохь ехаш хилла-кх иза. Абу, ахь билгалдаьккхира, и суна дагайогӀу, и музей тхо а дигара цига, краеведческий музей яра-кх иза. Оцу суьрташка хьовса дигара тхо, ма чӀогӀа хазахетара тхуна. Дера хаза хенаш яра, и тахана йолу выставка, цуьнан цӀе «Эс» ю-кх, память. Вай яхана хан яц, тахана яхана хенца. Деха вай кханенга са а туьйсуш, дӀадо-кх вай дахар. Иштта кхоьллина ду-кх адам. Иштта кхоьллина ду-кх, сатийсам баьлла. Цхьана хӀуманийн тӀе, цхьана диканийн кхача гӀерташ ду. Иштта хьал ду-кх, дахар ду-кх, исбаьхьа ю-кх иза. Иза ма ю исбаьхьа. Хьо дуккха а шераш ду-кх Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетехь. И говзалла суртдиллархочун дукхаезачарна хьоьхуш ву-кх хьо и говзалла. ХӀинца тахана и къона художникаш кхиорехь, царна и корматалла лакхаяккхарехь хӀун болх бо аша дӀахьош? Хьайна хаахь, Абу, хӀара хаттар дала лаьара суна хьуна, жоп лур ду-кх ахь. Вайн республикехь муха лаьтташ ду берийн исбаьхьаллин школашна долу хьал? Иза гой хьуна, ахь хьайн хенахь боху, хьо вахара цу школе, ахь дийшира. Цхьаъ бен яцара цу хенахь школа. Художественный цхьаъ бен ма яцара. Кружкаш хилора. Кружкаш яра. Таханлерчу дийнахь шорта ишколаш ю, и суртдиллархо кечйеш. Школашкахь хьоьхуш ду, тхо хӀинца профориентационный болх бац, тхо долчу деша дуьйла олу иштта, и кхайкхам бан арабевлла. Тхо ВТИМО-ш ю, и оцу отделение, факультет ю, факультет ю изобразительного искусства. Тхан дика коллектив ю, хазна санна. ТӀаккха кхин цхьа кхаъ бара, хӀинца тхуна керла еш классаш ю, оборудовать йийр йолуш. Байханов ИсмаьӀас тидам тӀебахийтина, къаьстина, художникаш, музыканташ, терго еш ву, тхуна хӀинца ремонт ю иза. Юха тхо арадовлучу хенахь колледжий, цига колледжца и хьайоьллуш ю, суртдиллархо кечвийр волуш ю, и яьккхина ма ваьлла, юха высший, тхо долчу сехьа вер ву иза. И болх жигара дӀабоьдуш бу, шайн болх беза а безаш болу хьехархой бу-кх тхоьца болх беш. Со воккхаве, со цигахь волуш. Ну, цхьа хӀума дара, сиха дӀавер ву аьлла вахана вара со цу балхара цхьа, сайн дика болх ма нисбелла. Амма валалург ца хиллера. ДӀа ца валалург. Хьайна дезаш долу хӀумано хьо дӀахьокху, цунна тӀе гӀерта хьо. Тхан студенташ ледар бац, уьш, цаьрца болх бо, тхайга далуш долу гӀо-накъосталла ду, и деш ду. Амма и студенташ дукхахберш шайн рицкъ доккхуш, шайн сискал лохуш, оцу балхах баккхий берш, хьастагӀа суна цхьа а, шиъ а гина, шаьш болх беш ду боху, и доккха хӀума ду-кх иза. Со жима волчу хенахь иштта дацара. ХӀинца-м хӀора эвлахь бохург санна, исбаьхьаллин студиш ю. Я мехалчан ду и. Мела ду, хӀунда аьлча суртдиллархо. Иза ша тайпа ойланийн дуьне долуш адам ма ду иза. Ас хьо хаттар делла, юкъара а ца воккхуш, хьоьга ладугӀур дара-кх. Оццул хаза гӀуллакх шена хуучо нохчийн мотт буьйцуш, художнико буьйцуш муххале, хӀинца, Абу, дуккха а суьрташ ду-кх вайн дехкина. Тахана вай и тема юьйцуш ю, йийца а еза, нохчийн къоман турпалхой шорта бу-кх тахана. ХӀинца хьалоцур вай Бена Бойсагара, Ӏалбек-Хьаьжа, тӀаккха Шайх Мансур. ХӀинца и сурт дуьйлучу хенахь, хуьлу-кх оцу оьрсийн художнике дахке, хӀинца хӀокхахь цхьа тӀеман кийсак хуьлу цара хьаоьций кхузахь. ХӀинца вай художникаш иштта диш дика хир дацара, хӀинца шайн студенташна иштта аша и аьлча тӀедиллича, хӀинца и Бена Бойсагара, цуьнан цхьа тӀеман кийсак. ХӀинца ахь и йоьшучу хенахь роман, хӀинца тахана уьш яа ю, Ӏалбек-Хьаьжа а ю, Шайх Мансур ю, дукха хан йоццуш араяьлла Бурчаев Хьалим язйина Бенара Бойсагара ю. Ахь уьш йоьшучу хенахь хьуна хьалха хӀутту-кх и сурт? Васт дуй, хьажал, поэзи, исбаьхьалла поэзи, и суртдиллар, и художник. ХӀинца стихи-картинки олуш, сурташ, и байташ. Цхьа хӀума дагадеанера суна, хьастагӀа со тхан нохчийн меттан кафедра ю, цига и нохчийн мотт буьйцуш, цхьа гулам хуьлу-кх, со а кхайкхинера цара, цига кхайкхича, Суна хӀун дагадеана цигара, Адам бохуш ву и кӀант. Цуьнга бах, и цхьа буклет яц, буклет юй, стихи-картинки. Гочдарш оьрсийн маттера нохчийн матте, оцу тӀехь хӀинца турпалхой хила лаьцна. А бохуш долу даккхий суьрташ даг, вай баталисташ буй, вай баталисташ бац вай, батальный сценаш йолуш. Но портретисташ бу, живописцаш. Ацара, хӀинца со, аса юьхь-сибат ца дуьллу. Со, дуьллучара ма боху аса. Оцу дуьллучара и болх беш хилчи, и чӀогӀа мехала хир ду, иза пайде хир ду. ТӀаккха художник и мила ву? Летописец времени, и турпал гайтина цо, цуьнан оцу хенан чохь вехаш хилла, и цуьнан дахарехь цо лелийнарг, цуьнан васт дӀагайтина цо, сурт диллар, шен и суьрт тӀехь дӀагайтина ду цо, тӀаккха иза исторехь и дуьсуш ду, художник дӀаваьлчи, цуьнан болх бис ма буьсу. Буьсу. Цо дика тӀеӀаткъам бо тӀаккха тӀебогӀучарна. Вай къона чкъор иза вай къоман кхане ю-кх, Абу. ХӀинца шуна хьалха болу студенташ царех бу. Вайна тӀекхуьучу къоначу чкъорех хьуна товш, ца товш хӀун ду? Чуьра дуьйна арахьажа везаш ву, арара чу а ца везаш. ХӀора не бу-кх доьзалш. Оцу телефонаш чохь дукха бахкар, и ца тов суна. Цо дӀахьо хьекъал, кхетам. ХӀокху дуьнен чохь мел долчу зене, зуламе хьажа вер вуй, хан яц елла олу. О, хан яц, учёнаш боху. Хьалха телевизоро лачкъора хан. Иза бикъинехь мотт эладита, иза дуьйцуш яра иза. Йо, бала, йо, бала, таханлерчу дийнахь хан лачкъош ерг дукха хьолахь телефон ю, оцу чохь ду вай шадолу дахар. Цуьнан цхьа барам лер бахьара, тӀаккха оцу тӀехь уьш ларбелча, и кегийрхой, зудабераш, божабераш ларделча, и дика дара, вай олуш варадай кица ду-кх, ойла йоцуш баьккхина ког гӀайгӀа йоцуш боьрзур бац. ТӀаккха и ЧӀогӀа маьӀне кица ду-кх. Вай кегийрхой хьекъал, кхетам болуш бу, эхь-бехк долуш бу, хӀинца вай университетехь долу бераш дуй, суна уьш дукха деза. Дукха дезаш уьш ца хилча, болх балур бац. Човхо а хир бу ас, реза а ца, оьгӀаз а воьдуш хир ву. ОьгӀаз ваха везаш хуьлу, човхо а веза, хьехам а бан беза. Иштта вай бераш ма ду, боху. Хьуна чӀогӀа нохчийн мотт дукха беза-кх. Ахь цу хьокъехь къа а хьоьгу, ахь нохчийн матте гочдарш до. Тахана и вай мотт йоьбаккха кхин а и баржо хӀун дан деза аьлла хета хьуна? Доьзалехь нанас ненан мотт бийца беза, йоьбаьлла бу, кхин хӀумма а дац. Чуьра дуьйна ара, тӀаккха арарчу. Суна нанас Ӏамийра-кх. Да, да ву-кх. Да, деца лерам бойтуш ерг нана ю. И авторитет тӀаккха хуьлу, тӀаккха оцунах доьзал хуьлу, тӀаккха машар хуьлу, барт хуьлу, ларам, лерам, тӀаккха оцу хӀусамехь иман хуьлу, беркат хуьлу. Иштта и аьлла хета-кх суна, хӀораммо ша волчохь шена тӀехь болх бан беза-кх. Абу, нохчийн доьзалехь нохчийн мел дерг берчохь хила дезаш ду-кх. Да. Мотт, гӀиллакх, ларам. Да. ТӀаккха шадерг дика хир ду-кх. Дер ду-кх. Хьайн уггаре коьрта сурт айхьа яздина аьлла хетий хьуна? Ца кхии 60 шо дӀадели-кх бӀаьрганегӀар тхуна. Ца кхии. Абу, вай хӀоранна а дахарехь лаамаш хуьлу. Уьш хиллехь а хьайн кхочуш хилла аьлла хетий хьуна? Сатийсамехь ваьхнера со. Сатийсамехь ваьхна со. Суна лиънера дукха хӀуманаш. Делахь, Дала деллачул сов валор вац. ТӀаккха хӀун дан деза? И тхан нана цомгуш йолуш, цуьнца цхьаьна вара со. Мама, хьо муха ю аьлча, ва кӀант, хьайн паргӀат хилахь, ша дика ю олий, иштта алара цо. Со араваьлча цхьана дийнахь, цо ша шега йист хилар дуьйцу. Я АллахӀ, со, алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин, АллахӀа хӀара делла-кх, кӀелсецна-кх со. Дала делларг ду вай лелош дерг. ХӀораммо. Со а сихло хир ву, кхин верг а сихло, ну, сихаллехь дерг, иза чолхе хуьлу. Чолхе хуьлу. Цундела собарца, меллаша хьожуш, сиха ца луш, кӀеда, мерза, ма вовше хилча, лераме, лараме хилча, муха цхьа диканиг хир ду аьлла, сатесна ву со. Мел халахеташ делахь, вай программин мел хан чекхъяла герга яхана-кх, баркалла хьуна, вай лараме телехьовсархо, со цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна ахь жоьпаш даларна, могуш волуш дуккха а вахавойла хьо нохчийн къоман. Дала хьайн кхоллараллехь кхиамаш хуьлийла хьан, хьан гайтамаш кхин а дуккха а хир бу-кх вай республикехь дозанал арахьа, вай Нохчийн республика художник союз декъашхоша дакъа ца лоцуш, дуьненахь гайтам бан а буй те аьлла, иштта хьанал къахьоьгуш ду-кх шу. Бакъ ду-кх аса, бахкам дохку ду. Дела реза хуьлда, массо а даха дойла-кх вай, могуш долуш, маьрша а долуш. Баркалла программехь дакъалацарна. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вай программин мел хан чекхъяла герга яхана. Аса шуна юха а дагадаийта, «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъа лоцуш вара Россин художникийн союзан декъашхо, художник-авангардист, поэт, гочдархо, вайн массарна а вевзаш, вай лоруш волу Пашаев Абу. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.